Congress-o jangga dongani. Anga Congress-ko chale pagipaba mo. Congress party-o jangga dongama? Ma Salengo jangga bang·a. Banoni jangga chia wen pret pret tarongjok. Janggako indike, indike, indike hadakam rorongna mija saoba poto ka·e angna mesokatenga. Buna man·aro biaba, ramram kutongja. Ako buana, Salengni section ha nimna. Uni gimin ripengrang ma·sibo. Ia NPP kenenga. Kenani gimin Congress candidate on·chongmotna nanga, ia ong·jaode ong·janajokni mikkilen jahana bisongde. An·chingna bil on·naba. Ian da·o bilko jakkalani somoi. Ian bilko jakkalani somoi, ian court. Court-o sao bichal ka·gen, public jinma, an·ching jinma. Mai dake bichal ka·gen, ia togigiparangna bilko on·taigenma? Saleng da·alo tole chabokna na·songko roknaiba. Phone-ode phone-na skode phone-bo, phone-ode phone-ja. Tamasa dongja. Phone-na skode phone-bo, phone-na skode phone-na nangja ine agana mo. Drajani nong phone nemo. Ambini phone imna nong chingade nangnan phone amna cha nongko phone ta ni nunhai. Omongja. Indike hana ro man tiga man tik jongja. We phone-na skode phone-bo, phone-na skode phone-na skode arang phone draja. Maina dikin darong ya. Jara siltekrang. Anga Congress-ko sengri pani wateangani jamano chalai ba·gipa, rikbagipa anga na·simangna aganenga. Congress-ko angna bategipan uigipa dongja. Na·a gisik sa ong·ode Congress-ba gisik sagenba, mo. Biko Chief Minister sa taria mangai Congress, mo. Deputy Chief Minister taria Congress. Da·o Congress-ni ong·katang mani pagla jongla dakari. Amikprang daktokengjok. Moba, omongja. Saleng saksanai. Moba. Basako MP election-o nomination saksaba file ka·kujane? Indiba candidate wenengjok mijarangoni. To, angade jumang nikja. Moba. Ama nikja, amuna aikon angade MP-kobade jumang nikja. Mane demand man·jode man·ja. Mane skusa deke. Da·alo Congress-ni candidate-de NPP-ko cheatna facilitate ka·gipa ong·enga. NPP-ni dummy candidate-noba mamung gualani dongja. Mane, TMC-ni president NPP-na support ka·enga Shillong-ode. Mana ino budak tim-na da·alo bia NPP-ni against-o bumikenga. Sa dummy candidate tai. Ha? Doctor Mukul ma Saleng. Aha betul. Sa dummy candidate. Ini carani kapang.